Массо а шу марша а вогӀийла. Цхьаьнакхетар бахьана хӀора а шу хууш хир ву иза вай нохчийн къоман поэтесса Бана Гайтукаевна леррина, хӀара дагалецамийн цхьаьнакхетар дӀадахьар дара. ХӀара болх вай дӀаболабале, кхуза вай баьхкина хьеший бовза а бовзуьйтуш, болх дӀахьур бу вай. Уггар хьалха шун массарна вовзуш ву, вай массеран хьехархо волу, нохчийн меттан, Ӏоман, филологин Ӏилманийн доктор, профессор Авхадов Лукъман Муса. Тахана тхуна чӀогӀа доккха хазахетар ду. Халкъан хьехархо. Нохчийн мотт шен сица а, дегӀан кхенашца а лелаш болу вай хьоме хьомсара хьехархо Вагапов Бийсолти Ася. Марша йогӀийла. Шен хан йойуш, тахана вай лерам бина, вай таханлерчу денна леррина турпалхочун доьзалехь уггар хьоме ваша хилла бохуш хезна суна, Бани жимахволу ваша Ӏалви ву вай долчу веана, Ӏалви, марша вогӀийла. Вай белхан накъостелахь тахана геннара дуьйна некъаш хедийна, хьалахь доккха диллина лодар боху вай сийлахь воккхачу яздархочун йоӀ Айдамиров Абузари. ТӀаккха ша яздархо ю, Айдамиров Абузари цӀарах йолчу музей Мескитехь ю-кх иза, шуна хезна хир ду, дахана а хир ду шу цига. Цунна доладархо ю хӀара, тӀаккха Ӏилманча а ю, яздархо ю Машар Айдамирова. Марша йогӀийла. ТӀаккха Зайнап, иза ца юьйш цхьа наггахь верг хир вац. Иза вай нохчийн дуьххьара нохчийн маттахь арадаьллачу газетан дуьххьара цуьнан цӀе «Къинхьегаман», аьлча а «Серло» хилла, цул тӀаьхьа «Къинхьегаман байракх» хилла, вай цӀа дирзинчул тӀаьхьа «Даймохк» аьлла цӀе хийцина цунна. Тахана оцу газетехь хьанал къа а хьоьгуш схьайогӀуш ю. Вай пайдехьчу хӀокху институтан меттан Ӏилманан отделан куьйгалхо ю Зайнап. Хьо а марша йогӀийла. Тахана вай къонаш, хӀорш вай хин болу хьехархой, журналисташ бу, хӀорш кхуза кхайкхар а ларамаза дац, хӀунда аьлча къоман оьзда мехкарий, турпалхой бовза, уьш шайна тӀехь богӀучарна бовзийта, и шайгара рагӀ схьа а эцна, и дарж дӀакхехьа дезарш хӀорш бу, кхераца алсамо бан беза и болх аьлла. Вай нохчийн хьехархойн университетан шолгӀачу курсан къоман отделенин студенташ бу кхузахь, тӀаккха Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолчу Нохчийн пачхьалкхан университетан журналистикан факультетера шиъ журналист а ю вай долчу хенахь. ХӀинца хӀара болх дӀаболош, Муса Лукъманович, дош хьоьга дала лаьа тхуна. Цхьаьнакхетар доккха хӀума ду, тӀаккха гуттар доккха хӀума хӀун ду аьлча, вайн вешан турпалхой, вайн вешан яздархой, къинхьегамхой, кхин а дуккха а гӀарабевлла болу нохчий вовшах а кхеташ, царах дерг ала а олуш, церан сий деш, церан цӀе а йоккхуш, и вай дан йиш хиларий, лаам хиларий, иза доккха хӀума ду. ХӀинца тахана вай бохуш дерг, дуьйцуш дерг а Бана ю, Гайтукаева Бана. Иза со болх беш волчул тӀаьхьа и со дика жима яра, деша еана яра иза, хӀетахь йевзина ю суна, Дала декъал йойла и, Дала ялсамани хьаша йойла цунна. ХӀинца суна сайн хеташ дерг, ала лууш дерг хӀун дара аьлча, цу хенахь оцу, и совет зама яра, оцу совет заманахь тхо, со а жима вара, жима бохург ду, хӀинцачул дуккха жима вара со цу хенахь. И цхьа мотт хӀинца тахана санна, делахь, вай вешан мотт, вай вешан и литература, поэзи, проза, иза важа бохуш дерг ала хила дезий хаьара, делахь цхьа дагах хьуна гӀарчӀ аьлла, дагах кхеташ дацара и хӀума дуй, мелла а тӀехула цхьа. Иза-м хир яра ша-ша, масала, Дала декъал войла, Абузар язйина роман ю, вукхо язйинарг ю, кхечара язйина, массо а иза доттагӀалла, алу, шершош, уьш олу, иштта и хетар, но и шен сица, цӀийца, дагца а долуш, хӀетахь дуьйна оццул жима йолчушшехь и хӀума хьа а лаьцна, хӀинца суна а цу хенахь суна дагадогӀу, суна а эхь хеташ, делахь хьажахь оццул жима йолчу хӀокхунна а иштта хеташ ду, и суна ма ца хетий иштта олий цхьа. ТӀехула хетара суна кхин йолу ойланаш юй цхьа, Синкъерам, иза а, важа а, и алсам хуьлура-кх тхан масала. Цуьнан и нохчийн мотт бара, цуьнан и поэзи яра цуьнан дагахь. И хӀун ду, дог, са нохчийн хилар, цӀийца нохчийн хилар. И ду-кх иштта хьадогӀуш. ХӀетахь а Зулай Хамидовна, Хамидова Зулай юй, цуьнца чӀогӀа доттагӀалла долуш яра бан. Цуьнца гуттар цхьаьна. Но со оцу поэзица, литературица кхин баш язык бохуш, иштта хетара тхуна цхьа упражненеш яздечу хенахь, тӀера масалш яздар бен кхин. Ешам йоьшура оха ара ялларг. Вуьшта кхин цхьа айса язйийр яра аьлла, суна цкъа а дага а ца деана. Бакъдерг дийцича, цхьаболчара яздеш ерг язъяла а там бара соьга, но всё равно суна цхьа даго, хьо Ӏа тӀелуш хилла, Ӏа тӀе веза аьлла хета суна. Яздархо хила ца гӀерташ, хьан ницкъ бан ца беза хьан. Ӏа тӀелуш вуй, Ӏа тӀе веза. Ца алахь, тӀаккха хазне санна дика язъе еза. Банца дика язйора, цуьнан поэзи дика яра. Иза са нохчий дара. Цуьнан оцу нохчий бохучу хӀуманца хазне санна шовкъ яра цо цу заманчохь дуьйна дахь. Иза суна а реза йоцуш хилла там бара, хӀунда аьлча хьажахь, шена хеттарг массарна а хӀунда ца хетта, я олий хеташ хила ма олий, цунна и дагах кхеттера, суна и ца кхеттера цу хенахь, иштта со вацара, хийла-хийла а вацара цу хенахь. Но и иштта хьайиъна яра тхоьца. Хьалххе дӀа а яхара, Дала шена елла йолу зама а яьккхина, доьду хьо дуьнен тӀехь Далла ца хууш хуьлуш хӀума а дац. Тахана цуьнан ларам беш, цуьнан сий деш, цо дина болх а, цуьнан нохчий хилар а, гой шуна, дуккха шераш дӀадевлла, цо динарг тахана лаьтташ ду. Кхин а мел шераш девлча а лаьттар ду и, хӀунда аьлча киншки тӀе йозанца яздинарг иза адамна юкъахь дуьсуш ду. И цо яздинарг, ешнарг, оцунна цуьнан шен делахь со а ву-кх нохчий, хьажахь аьлла, цунна и дагах ца кхеташ дуьсур дац. Доккха хӀума ду и оцу тайпана хилар. Со йинчу дийно, дуьнен чу а далаза хьийзинчу сан синмохь, сан лере кхоьхьу со йинчу дийнахь. Йина де сан дан а дац, сан са а дӀадоьду. Дуьнен чу а далале лазийначу сан син де хуьлу. Со йинчу дийнахь той дицдой миска са дӀадоьду гӀум-азе делха. Со йинчу дийнахь йина де сан дан а дац, амма ду дуьнен чу а далале са дийна де. ХӀинца и еш йолу оцу байтех цигахь го цуьнан. И ша йина де арадаьккхина долу де, и оцуьнан цкъа шен день рождения ша йина де цо лерина ца хилла. Ну, цхьаъ хӀума ду, хӀара юй кегийнаш къаьсттина шуна и тидам бахийта лаьара суна. ХӀокхунах нагахь санна шайн къомах дерг, и къоман хьанал хилла йолу йоӀ юй, цунах шуна хаа лаахь, хӀокхунна тӀера шайна хазахеташ ерг ша дерг шу ца кхиахь а, цхьаъ Ӏамае, байт Ӏамае, оцу бана юй, цуьнан сих кхета, цуьнан цо тиссина долу са дуй, цунах мелла а кхетар ду шу. ХӀинца кху тӀехь хӀара лазам бу, лазам. Шозза а хьаьжча хӀокху тӀехь везан Дела, цхьана хӀуманах тешна, я и хир ду аьлла, цхьанхьа дуй те аьлла, даима и хуьлуш долу уггар Ӏедал хийцалуш, махко вай мохк дан ха хьортуш, дукха адам дехьа долуш, сехьа долуш, и юкъера барт боьхна, юха тӀом болабелла кечлучу хенахь, цхьаннена и тӀом дагахь боцчу хенахь кхоьру-кх. И оцу тӀаме далар, и цуьнан ешмет. ХӀинца муьлхха а ара безам хуьлу цо, цӀера арадахар хуьлу цо. Муьлхха а аша кху тӀера ешча, оцу нохчийн къоман цуьнан лазам эцна, оцу лазамо хенаца дӀаэцна. Дика ала деза, суна бан иштта гина уллера йевзина яцара иза суна, даим дагахь балам бу сан. Делахь цхьа Ӏамийр ду ас, Абузари, эцу музейхьа, Абузари кхолларалла йовзийтира суна. Оха вай литературехь, вай культурехь, вай исторехь, эцу халкъан махкан къахьегна болу нах бовзуьйтуш, даима тӀекхуьуш тӀаьхьенна, и болх дӀакхоьхьу. ТӀаккха массо а маьӀӀе богӀуш бу эцу музейн студенташ, боху дешархой, Ӏилманчаш, Дагестанера, ТӀаккха цигара вай бераш, церан къомах бераш цхьаьнакхийтий. ТӀаккха ас олу, шу музей догӀучу хенахь Абузарс бахам гулбина, цуьнан цхьа гӀаланаш ю аьлла, догӀуш ма дац шу, Абузарс къахьегна, цундела шу цуьнан даше ладогӀа даьхкина, цо дитина даше аьлла. Иштта бана халкъан, махкан дуьхьа къахьегна, шен са, шен дог, даг иштта дӀаяхна бана. ХӀинца оха хӀара шарахь бана дагалоцуш, оха суьйленаш дӀакхоьхьу, литературни сахьташ дӀакхоьхьу оха. Абузаре и вайн и ши тӀам тӀебогӀучунна зулам тӀедогӀуш долу. Абузарс баьхна орца и тӀедогӀуш ду шуна, вайн бала тӀебогӀуш бу шуна аьлла. ТӀаккха банас даьккхина орца чӀогӀа цхьаьна догӀу и цаьршинна ши аз дегаш чохь. Оха даима иштта дустарш а деш, и цитаташ а далош, и болх бо бераш цига. Суна бани хӀора дош хӀинца тхо юкъахь муьлхха ду те, уггар тоьлларг аьлча, и къаста а ца ло, ша дерриге дош ду, цхьа а юха-юха олуш дош дац. ХӀора сица, хӀора дашций, цуьнан са дукха, бани са дукха и чохь. Нахана дӀайийца ворхӀе де цӀа а хилла, хьан цӀарца яьхна со Нохчийчуьра, хьан цӀарца яьхна. Хьешан хӀотта комаьрша шун ас ца хилла, хьан юьхь ас ларйина, сайн эхь-бехк, сайн сий санна. Къа доцчу сан синтеш хӀотта терка ду дийна, хьайн бахах ягийна давийна мостагӀ санна, сан кхерчахь йохийна, мискал а бехк боцуш бийца. Безам а ца хилла, дуьненал лекха со хӀотто, и тешо сан оьзда кӀентий а сан новкъахь хилла. Дуьне чохь мел болчу зударел со маьрша къасто, бахьана цхьаъ хилла-кх, со ларъян къонахий хилла. Хьан къина йилхина, бӀаьрхиш а чекхделла лекъна, Нохчийчоь, со йисна ца кхеташ хӀуллучух тахана. Йилбазо чӀабанаш лачкъийна, йовлакх а дайна, орцах ялахь, сан сих ма хьаьрчийна лаьхьа. Гой хьуна, къегарш го бен дӀалаьцна стигала, царна ма гома хилла-кх сан гӀаргӀули илли. Ас лоьху сайн хилла аматаш хьан бӀаьвнийн кхерчахь, ас лоьху, ткъа суна жоп дала цхьа а вац уллохь. Бана Дала Фирдавс ялсамани йойла бана. Дуьнен чохь яьккхина хан Дала кӀезиг елла цунна, делахь а. Ша жима йолуш дуьйна дӀа хиллачух тера ду-кх иза, хӀара дуьне вай цхьа зе кхоьллина лаборатори эр ду-кх кхунах, цхьа хих чекхдаьлла дӀадоьду хи санна, вай хьал-хьалхарнаш дӀабахана, вай дӀадаха даьхкина ду. Делахь а шен къомах а, шен бусалба динах а, нохчийн къоман гӀиллакхах а, кхуьнан хӀара нохчийн къоман кхоллам а дагах кхеташ йоӀ хилла иза. Цуьнан гулара иза ахь гайтина йолу иза, иза дуьххьара еш, суна бана шозза гина ю сайн дахарехь. Радиохь балхахь йолуш гина, телевиденехь гина. Делахь и суна йевзинчу гинчу хенахь, цул тӀаьхьа цуьнан ялар хилла. ТӀаккха цуьнан и гулар ешчу хенахь чӀогӀа цунах лаьцна язъян лиира суна. ТӀаккха цунах лаьцна материалаш вовшахтоха. Цуьнан цхьана классехь дешнарш, юха Ӏалвига а хетти ас цунах дерг. И йевзинчеран, цуьнан доттагӀийн, классехь дешчара, массарах болу хаам вовшахтоьхна, баттахь герга иштта хаам вовшахтоьхна, цхьа очерк язйинера ас цунах, «ТӀаьхьабисина хастам» аьлла. ЧӀогӀа боккха тӀеӀаткъам бинера цо и дахарехь, оццул йолу байташ язъеш, оццул шен къомах долу хӀума олуш йолу йоӀ, и дахарехь муха хилла те, шен доьзалехь муха хилла те, шен хӀусамехь муха хилла те иза. Цхьа шатайпа хилла-кх иза. ТӀаккха дагахь балам берг хӀун ду, наггахь цхьа хьо хилар хаийтархьама, цхьа вала везаш ву хьо, хьо дӀавахчий бен хьан мах ца хаьа волчу хенахь, шен волчарна а веллачу дийнахь бен ца вевза стаг. Шен доьзалехь а ца вевза, веллачу дийнахь бен стаг. Иштта ду-кх иза. ТӀаккха Ӏалвига ас хаьттича, и чохь муха яра иза аьлча, юха цунах лаьцна хӀуманаш дуьйцучу хенахь, кхин а чӀогӀа дукха езаелла, да, иза дийнъелхьара. цхьа ма чӀогӀа, хӀинца машарца элира шен йиша яра аьлла. Иштта йиша а, доттагӀа а хилла, иштта ехар яра аьлла хетара. ТӀаккха доьзалехь муха хилла, чохь нохчийн мотт бен ца бийцийтара боху цо. Еш йолу яа нохчийн хила езара боху. Кхеран цӀийнах цхьаъ арме вахча ша школехь бен йоццушехь, 10-гӀачу классехь бен ша йоццушехь, посылка вовшах а тухий, шен цӀийнах стаг армехь волчу тӀехь посылка йохуьйту бахара цо. Шайн цӀийнах йоӀ маре йоьдуш хӀун яц цуьнан олий, цунна хӀума эцар бах цо. Иза тӀаккха денана хилла, цуьнан бӀаьрзе, цуьнца юьйш гӀоттуш хилла ю бана. Дуккха цуьнгара хьаэцна вай нохчийн къомах, и нохчийн мотт, оцу метта исбаьхьалла йовзара воккхачуьнгара хьа ма оьций беркат. ТӀаккха дуккха хӀума оцу денанах хезна. Юха и тӀом бала кечлучу хенахь Нохчийчоь шина майданахь, шина площаде декъа а делла къам, позици, оппозици аьлла. И цо ца лайнарг вай нохчийн къам шина декъе декъадалар, и декъар дара, и цо чӀогӀа хала а лай, ша дӀайолучу хенахь цо язъеш йолу байташкахь и лазам бу цуьнан чӀогӀа хаалуш. ТӀаккха цуьнан гӀиллакхаш, тӀаккха и къоман хӀума цунна деза хетара, масийтта шарахь хьадалаза алапа долуш, юха цхьана баттана делахь, иштта алапа хьаделла хилла, юха хӀинца и старый рынок олу, оцу агӀор цхьа хьалха базар хуьлуш меттиг хилла, юха тӀом тӀебале хан чӀогӀа хала мур бара иза. Дечиг-пандо локхуш цхьа воккха стаг хиллера боху, оцу Иллеш олуш хиъна Ӏаш, тӀаккха шен лочо сагӀина хӀума луш хилла-кх цунна. ТӀаккха бани мачаш ур-атталла когара мачаш а чу хи долуш вехна мачаш яра боху. ТӀе а яхана оцу воккхачу стаге: «Ваши, ас хӀара сайгара ахча дӀаделча, оцу пандор, и пандор эцна дӀагӀур варий хьо?» аьлла. Оцу пандор сий. Нохчаша дечиг-пандор маца лекхна, дог-ойла гӀаттош лекхна, йиш йоьхча а лекхна, амма сагӀа доьхуш нохчаша цкъа а ца лекхна пандор. Иштта шен къоман хӀума дукха дезаш, шатайпа йоӀ хилла иза. ТӀаккха тахана цунах лаьцна хаддаза дийца деза а деза, тӀаккха тӀекхуьучарна йовза а еза. Цхьаверг хуьлу 10-15 цо книгаш язйо хьуна, ишкап тӀехь дийна и терхьаш дӀалаьцна а, цуьнан уьш хиларх а. Ахь даггара яздина яцахь, могӀанаш по диагонали дӀаяздина кӀай кехат тӀехь Ӏаьржа шекъе бен дац иза. Ахь цхьаъ бен ца язъяхь, хьан даг чуьра хьадолуш дуй иза. Даггара дерг оцу юккъехь лаьтташ Дела хуьлу, даггара дерг нахе дӀа а кхочу, даггара дерг доьдочу да ца довлу. Цундела бани поэзи, бани дош даха дисина. Стаг дуьнен чу дӀаваьлча, мел дукха шераш дӀадевлла йоцу вайца. 1949 шарера хилла, 35 шарахь бен яхна яц иза. Делахь тахана цуьнан дика цӀе йоккхуш, цуьнан Дала декъала вуьйла и олуш вай гулдалара, и Далла дукха езаш адам хилла хиларх тешна вай. Да. Ша дӀаялале масех бутт хьалха цо яздина байт йийша лаьара суна шуна. Кху чохь цӀе ю «Шийла узарш» аьлла. Лазаш сан дагах детто цхьа шийла узарш. Са деара лахдина лаьтта со. ЛадуьйгӀуш дийна сел доккхара дуьне сайн дагна тӀехьа дӀалачкъош, ас Деле доӀа до хьан син маршонна дийна. Ткъа тӀаккха кор тухуш тхан юьртахь хӀора а цӀийнан чекхйолу бутт лаьцна самадовла адамаш, бохуш, тхан нах дӀабийшина, шайн метта хьеший хилла. Сом лоьхуш гӀелделларш дӀатийна, гӀойнаш дӀакъовлуш. Ткъа батто юха а орцане шийла мохь ех. Адамаш, шу къиной Ӏазап ду ас товса токхуш дерг, бохуш. Бан сайна йовзар, гар, йовзар аьлча нийса хир дац, бӀаьрг кхетар, эр ду-кх и. Со 1993-гӀа шо дара, хьалхарчу курсехь доьшуш яра со, юха иштта хӀокху Банина, иштта гобина зудабераш ду, иштта байташ йохуш ю иза, элира. ТӀаккха леррина цуьнга хьаьжира со, леррина хьаьжча, суна дагахь лаьттина цуьнан амат цхьа сингаттаме яра иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа шо а дийлий, шолгӀа шо а ду, ца гора суна иза. Ну, сан дагахь, цкъа бен гина йоццушехь, сан дагахь лаьтташ яра-кх иза. ТӀаккха хӀинца кхуьнан и байташ ерг, кхин ерг а еша йолаелча, цуьнан кхолларалла, цуьнга хьажа со йолаелча, иза дӀаяьлла хилла цу хенахь. И дӀаяла бахьана хилла и ца гар. Цуьнан сингаттам бахьана а хӀорш ешча хии суна, шен халкъах, шен махках дог лозуш. ТӀаккха самукъадала меттиг ца хилла-кх цунна гуш, ша жима елахь а. Иштта хӀинца хӀара «БӀаьргашна бӀаьрзе хила» аьлла байт дуьйцу. БӀаьргашна бӀаьрзе хилий яха боху соьга. Лергашна къора хилий лела боху соьга. Маттана догӀа тоха Ӏама боху соьга. Ас шу бакъдерг доьху дела, со галъяла боху соьга. Елхар метта соьга тахана ела боху. Елар метта соьга тахана елха боху. БӀешерийн мур бу боху иштта чолхе хӀуттуш. Керла пачхьалкх кхуллу боху маьрша синош дуьйлуш. КӀант шен дена дуьхьал хӀоттар гӀиллакхе ду боху. Вашас ваша цӀийла керчор гӀазот хуьлу боху. БӀаьргашна бӀаьрзе хила лела ца ло, лела, лергашна къора хила яха ца ло, яха. Когах хьерча къинойн маша, цо галдоху болар. Сан Нохчийчоь, мичахьа ду те хьан лазамийн доза? Со хьан Ӏуьйре леха йолл, дитина пелхойн ловзар. Со хьан суьйре лаха йолл, бицбеш хилла хьовзам. Со дӀайоьду лаха делахь хьан лазамийн доза. ЦӀийлахь Ӏуьллу сан кортали, соьга хьоьжу доьхна. Еш, цуьнан ойла еш, йогӀу карла дела суна, зама ю шуна кегийчарна цхьа дика дан ца гина. Муха зама яра аьлча, цхьа жима баккхийчарна хаьа, совсем баккхий нах кху чохь бакъ бац. Цу хенахь хилларг кинаг цкъа-цкъа нохчашна юкъахь хир ду аьлла дага ца деанарг ган а луш. Цхьана а адаман, цхьана а бусалба стаган Нохчийчунна дага ца теснарг шайтӀано дага а тосуш. И мича агӀор, хӀара мичара дела техьа аьлла, и Ӏазап мичара доьссина ца хууш, и Ӏазап чу а далош, иштта дӀахӀоьттина зама яра и. Мунаев ИсмаӀал, хӀинца волуш ву Дала, хьанех йолу цуьнан фольклорист ву. Тхойша оцу туннель дехьа-сехьа Ӏаш вара цу хенахь. И туннель тхойшинна юкъахь яра, некъал дехьаваьлча, и вара сехьа, со вара. Эцу уьйтӀахь лаьттара тхойша цхьана суьйранна. Ну, дуккха хӀума ду. Суна хетахь, оццул схьа ца лаьцнера, лартӀехь доций гуш дара хьал. Хьажахь, хӀара шадерг тӀекӀал даккха гӀерташ лелаш бу-кх и нах. КӀам хьалха арабовлу бу-кх уьш. ТӀом баккха арабовлу бу-кх уьш, элира цо. Хьалха суна чул а дуккха хьалха тӀекхаьчира цо. И лазам оцу тӀехь болуш бу, шадерг бу оцу тӀехь. Дан а дара-кх и. Нохчийчоь ойур ма дац Нохчийчунна дуьхьал герз. Юха а Нохчийчоь ойур ма дац Нохчийчунна дуьхьал герз. И дукха цуьнан ойла йина, а хӀун ца ойур аьлла, хьо оцу тӀе валлалц чӀогӀа дийца а дуьйцуш, хаза нехан санна юкъадаьккхина дара и. ХӀинца шу тахана студенташ ду, шу кегий а ду, хаза а ду, могуш ду, Далла хастам бу, Дала дукха дахадойла шу. Тхо а дара цхьана хенахь иштта кегий хета, тхуна хетара тхо муха хилахь, дерриг дуьне хьан дуьхьа лаьтта аьлла а хетара, самукъа а долура, шадерг хьалха ду аьлла а хетара, цкъа а валар бохург, ша верг лийр ву бохучух мелла а кхетара, но хьайна и хир ду бохург даго тӀе а ца лоцура иштта, кегий долчу хенахь. Но цкъа а цкъа тхуна хетахь, тхо тахана а и дуьйцуш Ӏийна, цкъа а цкъа делахь, и мича тайпана ву техьа, хӀара мича тайпана ю техьа, важа мича тайпана ву, цкъа а цкъа тхуна дагадогӀуш дацара-кх и. Тахана оха и дуьйцучу хенахь цхьаммо боху тхоьца, шена 15 шо кхаьчча хаьара-кх ша мича тайпана ву. И юкъадаьккха и аса-м и хаа дезий, ца дезий бохург ца дуьйцу аса и. Но ша верг юххера вара. Делахь шуьйтара гергара накъост ву-кх сан. Нажи-Юьртахь ву-кх со вевзаш сан доттагӀа, Теркйистехь ву-кх сан, Ӏуьллу кхечахьа ву-кх сан бохуш, оцунах дозалла дора оха. Абузар мел бехара, мел бехара. Ла ца дилла, хӀунда аьлча ла ма догӀу, хӀокху тайпана де аьлла, хьалха баьхна нах бара цу заманчохь, уьш гуш дара, хӀетахь гуш дара, хӀинца муххале дика гуш дара. Къоман юкъара барт буй, и эгӀийта мегар дац-кх, барт буй, барт латтор дезаш бу. Уггар коьртаниг хӀун ду, вай нохчий хилар ду, Далла хастам бу, вай бусалба хилар ду, Далла хастам бу, вай къомах, вай сих, цӀийх, вай дӀадаьллачух дог лозуш, и бана а, и бана санна нах хилла а, болуш а. Цундела вай оцу тӀе нислуш, иштта дӀадала дезаш ду вай, вон дош дуй, и дац, зуламе дош дац вай хьалаца дезаш дерг, хьалхадаккха дезаш дерг. Диканиг ду, хазниг ду, вай сийлахь деш дерг ду. Аса-м ца боху вай массарал тоьлла ду, массо а къомал вай, делахь вай нахал оьшуш дац кху. Дала царна шайнаг делла, вайна вешнаг делла. Дала ваьшна делларг вай дӀа а лардеш, дӀадала дезаш ду-кх вай. Дела реза хуьлда шуна, тахана хӀокху тайпана кхуза гул делла. И кхин цкъа ойла а йойтуш, и ойла яр новкъа дац шуна. Юха-юха ойла яр ду, хӀунда аьлча воккха волчунна хьалха хилларг белла а го, хӀетахь хилла шен синкхетам, и са бацара-кх цу хенахь, и синкхетам. Нохчийн мотт муха, цхьацца болу хьехархой чу бохуш, ас и там хӀора ду шуна. Запишите новую тему, цӀера меттадош бохуш, лаьтташ берш бара, ишттанаш бара. Тхуна а иштта гӀазкхийн маттахь шеро аьлча, тамаш бийр бу-кх олий хеташ, тхуна а хетара, но зама яра-кх иштта. Кхиъна ца хилла-кх вай, доггах вай кхиъна ца хилла. Вай хӀун оьшуш ду нахал? Хазнех санна шира истори ю. Хазнех санна шира мотт бу. Вуно хаза гӀиллакхаш ду, и гӀиллакхаш вай дӀалелийча хьайна. Лела ца деш лаьтташ долу гӀиллакхаш ду вайн. Дела реза хуьлда, къинтӀера довла. Тахана арабаьккхина болу некъ, тахана шу генара хьадаьхкина а хир ду. Дела реза хуьлда шуна хӀоранна.